Good afternoon, good afternoon. Welcome back to AIR Radio Sal Jerry announcement today, 6th December 2021. We now bring you the news from Banjul, the Gambia. As usual, Monday to Friday, the first headline on Standard Newspaper: Observers declare election free, fair and transparent. And also, stranded under 20 girls now arrived in Morocco, set to play both legs of qualifier in Morocco. And then the other story, letter to the editor, and then Vox Populi, Vox Dei. Then, observers declare election free and fair. That was the secondary. Then Barrow re-elected. And also, Darboe, Faal, Kandeh reject election results. CepRass vindicated after NPP victory. So let's start with the first story on Standard. The first story on Standard: Observers declare election free, fair and transparent. This one by Omar Bah, Standard chief reporter, and read by Hagi Adama, AIR Radio Sal Jerry announcement. Now the details. The Civil Society Organization Coalition on Elections has described the Gambia's presidential election as free, fair and transparent, despite the rejection of the results by three parties. The elections were conducted generally in an atmosphere of transparency and fairness as observed by domestic and international observers, TANCO chairman John Njie told journalists yesterday at the Coco Ozone Hotel. We remind political parties as signatories of the Janjanbureh Peace Accord of their general commitment to ensuring and safeguarding peace at all times and to accept the outcome of votes and results as announced by IEC, as long as the election is adjudged to be free, fair and credible, devoid of intimidation, violence, and conducted in accordance with the provisions of the law, knowing that our laws provide avenues for legal redress should that be necessary, Njie said. Njie reminded the six presidential candidates rather to resort to judicial process to address disputes which may arise from elections. We hereby state that based on our election observation findings throughout the December 4th presidential elections, we conclude that the elections are free and fair. However, we take note of the rejection of the election results released so far by the Ousainou Darboe UDP, Mama Kandeh GDC, and Essa Faal independent candidate. We recognize their right to raise legitimate concerns and seek redress as provided for under the laws of the land. We urge them to bear in mind of their solemn duty to uphold the rule of law, maintain the peace and national cohesion, and conduct themselves in line with the democratic norms and standards we are known for as a nation, Njie said. He urged all political party leaders, supporters, and citizens to be guided by the supreme interest of the country at all times. The observers have informed journalists most of the heads of missions are engaging the candidates who have rejected the results to prevail on them not to use any other means other than the laid down procedures to pursue their grievances. The observers said voting was generally peaceful rather, except for a few incidents at Kaur Janneh Kunda 2. One person was denied voting as she came with her voter card, which display only a picture, no name, no serial number, and polling center. There was high voter turnout across all polling stations observed, particularly among women and youth, the Observer added. Stay tuned, don't go, I'll be back momentarily after a short jingle. Yaa, samaani baadiŋolu, continue kibaaroo, n bota meŋ na kuŋolu karaŋ na, aniŋ ŋa meŋ na details o karaŋ for the time being, meŋ be dendiŋ Standard la kibaaroo la bii karoo tili 6 la December, kati fawoo la koolaa la, bii teneŋo, muruta naŋ business o ɲiŋ to meŋ mu kibaari diyo ɲiŋ ti ka bo n na bankoo kaŋ. Ka continue kibaari kuŋ foloo meŋ fintita Standard newspaper, wo le mu meŋ naata naa Gambia bankoo kaŋ, i ye korosiroo ke aniŋ mennu be Gambia bankoo kaŋ na election o keɲaa la, i ko, a keta faŋ sotoo kono le, aniŋ fanaŋ tiliŋo keta jee le, aniŋ a seneyaata le itolu ye meŋ dante, meŋ mu korosilaalu ti, meŋ naata Gambia bankoo kaŋ, aniŋ mennu be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ. Yoo, kibaari doo ɲiŋ, i ko sunkutuŋ diŋolu mennu, i ka a fo under 20, mennu taata Maroc, i be stranding, bari bii ko i ye a dati le puru i si naa i siŋo duŋ kuu to de kara danfoo la meŋ be ko qualifier la karoo la Maroc bankoo kaŋ. I ko President Adama Barrow ye a tomboŋ kotenke puru ka ke Gambia president ti. Darboe, Faal, Kandeh, wolu balanta election o ɲiŋ na result o ɲiŋ na komeŋ a fintita ɲaameŋ. CepRass, mennu ye a fo nuŋ ko, itolu, ko i ye a yitandi Adama Barrow a si ke wo le be kaɲee la ɲiŋ karte fawoo to, ko moolu ye i la kaŋo jaŋayandi le, i ye i la kumoo tooɲaayandi le. Yoo, saayiŋ a muru kooma, a taa ŋa kibaari foloo ɲiŋ karaŋ, ŋa meŋ karaŋ Angale kaŋo to, a la details o, ŋa fanaŋ karaŋ ali ye Mandinka kaŋo to. After niŋ n muruta naŋ, n si naa ɲiŋ doolu fanaŋ na details olu karaŋ ali ye Angale aniŋ Mandinka kaŋo to. Yoo, meŋ naata korosiroo la Gambia la election o ka a jiibee aniŋ meŋ be Gambia bankoo kaŋ, i ko a keta kayiroo kono le komeŋ moolu tarata i faŋ bulu le, moo maŋ moo bataandi i ye kartoo fayi a ɲaama, aniŋ fanaŋ a seneyaata fanaŋ. Meŋ ye a safee wo le mu Standard la chief reporter ti, meŋ mu Omar Bah ti, meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama AR Radio Spain bankoo kaŋ salisaatoo ɲiŋ kono. Ŋa continue kibaaroo ɲiŋ faŋo la. I ko kafoo meŋ i ka a fo civil society organisation, i la kafu, i fanaŋ bee kafuta ɲoo ma, i niŋ kafu koteŋolu. Komeŋ ka a yitandi ko, i ko Gambia la ɲiŋ presidential karte fawoo keta free, komeŋ moo bee ye a ke i lafita a la ɲaameŋ aniŋ tiliŋo kono, aniŋ fanaŋ seneyaa kono. Komeŋ i ko hani wo ɲaa wo ɲaa de, komeŋ moolu balanta le de mennu be ko result o ɲiŋ na parti saba, mennu be ko ɲiŋ partiyolu mennu, i balanta teŋ ko UDP, wo le Mama Kandeh aniŋ Essa Faal, komeŋ bari i ko karte fawoo ɲiŋ keta sooneeyaa kono ne, aniŋ fanaŋ a keta tiliŋo kono aniŋ a seneyaata. I ye meŋ dante ɲiŋ moolu mennu naata korosiroo la, mennu be Gambia bankoo kaŋ aniŋ mennu bota bantala bankoolu kaŋ. I ko ɲiŋ election o meŋ i taamata Gambia bankoo kaŋ, a keta bankoo kaŋ ɲaa la meŋ sooneeyaa kono, i ka a fo meŋ na atmosphere transparency, wo le mu a seneyaata, aniŋ fanaŋ tiliŋo keta jee, komeŋ itolu meŋ naata korosiroo la, itolu meŋ be korosiroo la bankoo kaŋ, aniŋ meŋ bota naŋ duniyaa bantala bankoolu kaŋ, i ye meŋ dante. Tankoo la ɲaatonkoo meŋ mu John Jaiteh, a ye ɲiŋ ne fo journalistolu ye kunuŋ, Coco Ozone Hotel o ɲiŋ to. I ko i be hakili bulandoo ke la political partyolu la, komeŋ itolu le ye ɲiŋ kayitoo siiɲaa, komeŋ meŋ be dendiŋ Janjanbureh Makati, komeŋ kayiroo taamandi ɲaa la Gambia bankoo kaŋ niŋ i naata election o la, komeŋ ka paree ka a je ko ka a yitandi puru wo si naa ke tankoo ye moolu ti aniŋ kayiroo ko wo waati wo waati, komeŋ i sonta meŋ na, i si soŋ meŋ na, wo le mu doroŋ outcome meŋ bi naa finti la kartoo la karoo la, karte kesoo la karoo la aniŋ result o meŋ nankamoo finta komeŋ meŋ be kankulaa la IEC ko as long as komeŋ niŋ a tara ko election o ɲiŋ komeŋ a joogita ɲaama le komeŋ meŋ be ko free, wo le mu a keta kayiroo kono ne, moo bee ye a fayi i faŋo, i lafita a la ɲaameŋ tiliŋo kono, meŋ a credible ta komeŋ a keta feŋ ne ti a tooɲaayaata. Komeŋ ka jamfa kuwolu la meŋ be ko, kuu maŋ soto a kono meŋ be ko ka moolu bundi hatal, wo le mu intimidation o ti, violence, wo le mu fitinoo, wolu doodoo maŋ soto jee, a naata naa taama kuu la komeŋ a be looriŋ ɲaameŋ komeŋ bankoo la luwaa bundaalu ye a yitandi ɲaameŋ ka a kalamuta ko that our laws komeŋ na luwaalu ye meŋ yitandi ko i ye siloo meŋ yelema niŋ i naata tiliŋo la karoo la, i ka a fo meŋ na legal redress komeŋ ka taamandiroo ke kuwolu la koteke should that be necessary, komeŋ wo le be ke la kuwo ti suula kuwo la, komeŋ meŋ luwaa ye a yitandi ɲaameŋ, wo lemu niŋ i pareeta ka kuwo taa ka a topatoo ɲaa kote la, niŋ ite maŋ lafi a la, wo i lafita a la ɲaameŋ, ko i ɲanta ka bula meŋ noo kaŋ komeŋ na luwaa ye a yitandi ɲaameŋ. Dimaa le ɲiŋ dante, wo lemu John Njie ti, a ko wo lemu suula kuwo ti m be temboo meŋ. A ko a ye hakkili bulandoo ke komeŋ, niŋ i ye a jiibee six presidential candidateolu meŋ, i si a je ko komeŋ to resort to the judicial process, wala i si naa loo kuu kaŋ meŋ be ke sotondiroo ke la, wo lemu tiliŋo bundaa la kuwo la, niŋ i lafita kuu wo kuu ke la, i ka a fo meŋ na to address dispute, wala ɲoo saboo meŋ be i dammaalu teema, which may arise, meŋ si naa findi naŋ na ɲiŋ karte faayoo la kuwo kono, a ye i yaamari wo la. A ko janto santeŋ niŋ i ye a jiibee, state that a ye meŋ fo, meŋ be dikiriŋ, niŋ i naata na electiono jiibeeroo la karoo la, observationo wo lemu jiibeeroo la karoo la, aniŋ itolu ye meŋ kisikisi, i ye meŋ loŋ a kono, a muumewo ka ɲiŋ December 4th presidential electiono ɲiŋ na karoo la, a ko itolu ye meŋ kuwo kumfaa meŋ na doroŋ wo le ɲiŋ ti ko Gambia la electiono ɲiŋ, electionolu meŋ bee keta ɲiŋ karoolu bee la teŋ, komeŋ a freeta le, niŋ wo mu a keta, moo wo moo niŋ i lafita kartoo fayi la ɲaameŋ, i ye a fayi wo le ɲaama, moo maŋ i bataandi aniŋ fanaŋ tiliŋo. Ko wo bee kamma la niŋ i ye a jiibee, we take note, i be ɲiŋ taa la fanaŋ ko kuwolu la de, aniŋ balaŋo meŋ sotota karte faayoo la kuwo la, komeŋ resulto meŋ fintita ko ɲiŋ, i ye meŋ bondi ko so far by, jumaa le a kumakaŋo saata, wo lemu Ousainou Darboe ti UDP, Mama Kandeh GDC, aniŋ Essa Faal, komeŋ independent candidate, komeŋ wo fanaŋ de, wolu la kumakaŋo fanaŋ, komeŋ i ye a take note le, niŋ wo mu doroŋ, feŋ ne mu i ye a bula i la kuwolu kono ko, kuwo le mu i la right le mu sa a ke noo le. Ko i ye suuteeroo ke fanaŋ ko that their right, komeŋ i la ɲantoo le mu puru muŋ na raise legitimate komeŋ doroŋ ka itolu, i ɲantoo meŋ soto puru i la concern, i la kuwo meŋ ye i jaakali, i be lafiriŋ ka meŋ loŋ, aniŋ i be ɲinindiroo ke kaŋ kuwo la meŋ be ko redress, niŋ wo mu doroŋ ka kuwolu dedaa ko, komeŋ niŋ i naata a jiibee meŋ be na bankoo la luwaa koto, ka a fo meŋ na bankoo luwaa ye meŋ sotondi, niŋ i naata ɲiŋ kuu siifaalu la, ko meŋ dante a be kumandiroo ke la ko ɲiŋ bee la ko sa kata i hakkiloo londi kuu kaŋ meŋ be ke la itolu kuŋ kiliŋolu la i la dookuwo meŋ ti ka mutaroo ke feŋ na meŋ be ke la bankoo la luwaa ɲiŋ ti, i se wo bula i hakkiloo kono. Ka naa je fanaŋ ka maraloo ke kuu la, wo lemu wo ka feŋ sabatindi meŋ mu kayiroo ti, aniŋ fanaŋ national cohesion, komeŋ bankoo dammaalu ŋa kuwolu meŋ tarandi, meŋ talaa kaŋ ɲoo teema waati wo waati na siiɲaa la karoo la, aniŋ fanaŋ ka taamandiroo ke itolu faŋolu la, niŋ i naata a jiibee kuwolu la, meŋ niŋ democratic wo lemu norms, wo lemu taranfambuloo aniŋ siloolu meŋ taata, aniŋ fanaŋ standard komeŋ duniyaa bee ye meŋ loŋ, niŋ i naata a jiibee as far as a nation komeŋ bankoo be ɲaameŋ, ntolu la bankoo duniyaa moolu ye a loŋ ɲaameŋ be i ye a mara la, wo la aniŋ fanaŋ ka a je ko ɲiŋ fanaŋ na ɲantoo suutee ne meŋ be ko ɲiŋ party koteŋolu meŋ ye ɲiŋ rejectiono ke teŋ, Njie ye meŋ dante. Ka continue a be kumandiroo ke kaŋ political party leadersolu bee la komeŋ aniŋ i la supporterolu aniŋ banku diŋolu bee puru ka a je ko to be guided by wo le ɲiŋ ti doroŋ sa kata ka kanta soto kuwolu la meŋ be ko na supreme interest wo lemu bankoo ka wo kanta, a la supreme interest wo lemu bankoo la nafaa, bee la nafaa meŋ ti n se wo kanta baake niŋ i ye a jiibee komeŋ waati wo waati a ye meŋ dante. A ko ɲiŋ moolu meŋ naata korosoolu teŋ, i ye kalamutandiro ke ko journalistolu la, aniŋ fanaŋ the most of the heads of the mission, komeŋ aniŋ moo koteŋolu meŋ fanaŋ be ɲaatonkayaa la meŋ naata Gambia bankoo kaŋ niŋ engage ta le, komeŋ kuwolu la niŋ i naata a jiibee, candidatolu who have rejected, komeŋ candidatolu fanaŋ meŋ fanaŋ ye balanta ɲiŋ resulto ɲiŋ na to prevail, komeŋ puru i si naa fintintoo ke kuu la on them, komeŋ fanaŋ na karoo la, on not to use any other means, i kana kuu wo kuu le taa siloo la meŋ niŋ a maŋ ke kuwolu la meŋ be laariŋ, wo le mu doroŋ na luwaa la karoo la. I kana naa i la kamfaadaa yitandi, wo kana taamandi kuu kote la niŋ a maŋ ke kuu ti meŋ be laariŋ komeŋ kuwolu ka taa ɲaameŋ. I ye i yaamari wo la, aniŋ fanaŋ niŋ i siita le i kacaata wo kuwolu la, wo lemu journalistolu aniŋ missionolu teŋ, aniŋ fanaŋ candidatolu bee komeŋ ɲiŋ observerlu teŋ half informed, komeŋ i ye ɲiŋ kumakaŋo kalamutandi wolu la. Ka continue, kumoolu bi naa kumfaa la daameŋ, wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ meŋ be siiriŋ, ɲiŋ karte fawoo kunnate be a jiibee kaŋ bantalankoolu niŋ Gambiyankoolu la. I ko karte fawoo meŋ bee keta Gambia bankoo kaŋ, a keta kayiroo le kono, ko fo jana de dinkiraa kiliŋ incident soto daameŋ, daameŋ mu Kaur Janneh Kunda i la polling station fulanjaŋo ti, daameŋ moo kiliŋ naata jee, i balanta puru a ye karitoo fayi, because musoo ɲiŋ aniŋ voter kaatoo meŋ naata, meŋ be a baloo bala, voters kaatoo ɲiŋ, wo le mu picoo dammaa le be jee, bari too te jee, serial number fanaŋ te a bala, wo le mu komi karte kayitoolu be ɲoo noo kaŋ ɲaameŋ, aniŋ polling station fanaŋ te jee, komi ate ɲanta ka karitoo fayi daameŋ, wo maŋ yitandi a la kaatoo ɲiŋ bala. Ko wo kamma la, there was high vote turnout, komi moo jamaa le finta puru karte fawoo la ɲiŋ polling station bee soto Gambia bankoo kaŋ, itelu ye meŋ korosi. Particularly sako faŋ-faŋ niŋ i naata a jiibee musoolu la karoo la, wo le keta moolu ti mennu finti baata aniŋ fondinkeewolu, ko itelu ye meŋ lafaa kumoo ɲiŋ kaŋ, itelu meŋ naata naa korosiroo ɲiŋ na. So, ali abaraka, ali niŋ ali baadiŋmaa Alhaji Adama le mu, Radio Spain bankoo kaŋ, salisaatoo ɲiŋ kono bii, December karoo tili 6 ɲiŋ na. So, ali abaraka.